Halo bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berjumpa lagi ya bro di Sucoy Channel. Di session ini saya ingin menunjukkan player saya bro. Player saya, British Batik. Nih burungnya bro. Ini player saya bro. Oke bro, simak terus videonya bro. Oke bro, sini saya ingin mengenalkan ini ya bro. Ini player di sini bro. Namanya kelabang bro, tinggi bro. Nanti saya buat videonya ya bro. Dia turunnya bro. British Batik bro. British Batik. Kalau di sini dibilangnya British Batik. Cewekannya belantong batik. Ini player di sini bro. Nih. Bro. Mata jagung bro, bening bro. Dua-duanya mata jagung bro. Ya bro, British Batik. Burungnya kecil, kayak jantung badannya. Kita tes ini bro, player sama untulan bro. Player bro. Oke, simak terus bro videonya. Siapa? Bang. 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 Yeah. Oke bro, demikian video dari saya. Semoga bermanfaat bagi semua pecinta merpati dimanapun kalian berada ya bro. Nantikan video-video saya selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam nitik bro.